madihita saluhuna di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Bibel suara bahasa Batak Toba nalaho si jahota di bagasan sadarion. Ima natar surat di buku Pesalmen bidu pitu puluh sada mamuka mai sian ayat 10 opat sahatro di ayat 20 opat. Songonon mah hatani de Batak. Baga-baga hamulateon tu di Batak. Alai yang guau, saitong domar hapusan, jala mana bayi puji-pujianmu sudena. Sai barita honon ni pamangaku do hati goranmu, ganu pari hatuamu, aidang huboto bilanganna. Sai harohonokku do kapambahenan hagugoon di Tuhan Jehovah, sai hati gorammu sadiri do pujioku. Ali de Bata, sai hodu mangajari au sian si ete hete hokku, jala rasi rasa nanaeng sai hupa boa-boa do halongangan akan abinahemi. Naing sahat doha dohungon dohot hau banon, sai unang tadi konau ale de Bata, pai mahubari tahon tangan mutu na pinopar, hagogoong mutu saluhut akan naro sogot. Tol hasro di banua gijang do hati gorami ale de Bata, nunga dijadi hoko aka halongangan bolon, tungi semasongoko ale de Bata. Nunga torop aka hagogotan dohot hinamago di pasonggopo tuhami, sai ulaham mudo panguluho kami, jala enet tono mudo hami muse tu gijang sian akalung ni tanoon. Sai abbaam mudo habal gauki, jala ulaham mudo mangabulau. Au pe atong pujio kumaho mardongan uning-uningan, habonarammu ale de Bataku, edehono kumaho mardongan arbab ale nabadia ni Israel. Ikon marolo-polo mabibirhu ai edehono kumaho nang todiku nang tinobusmi. Do dilaku mangedehon hati goranmi manipat ari, asa maila jala murak akan namangalului hinamagoku. Amin. Mau lihat tema di Tuhan. Shalom.